lyfti upp eygu míni móti fjøllunum, hvernig skal hjálp mun koma? Hjálp mín kemur fra Herrenum, som hefur skapt himmel og jord. Ikke skal han leta for tuin eka, ikke skal han blunda som verra te. Nei, han blundar ikke, og svevor ikke, han som verra Israel. Herren ta og verra te, Herren skutte, tuin under högra, le tuine. Solen skal ikke kjæra, tar mein dagen, ei heldur månen nåtina. Herren verra te, fyrir öllum ytlum, han verra svaltuina, Herren skal verra utgang og inngang tuin, fra nu og til eviggar tujar.